Maka bak malam nyan na ureuëng meulumpoe. Na ureuëng lumpoe bak salah sidroe ureuëng abid, ureuëng ibadat nyang na dalam gampông nyan. Geulumpoe lé ureuëng nyan geuyue jak sampaikan siat nyang bahwa ureuëng po rumoh pulan. Sang-sang deuh geudeungoe lé geuhnyan lheueh geuseumayang geuéh. Lheueh neuéh dalam teungeut geuhnyan neulumpoe. Tajak tapeugah siat bak ureuëng po rumoh pulan, nyan ureuëng po rumoh nyan sebagaimana jih dijaga lôn, dijaga nama lôn, akan lôn jaga nama jih. Sebagaimana ijih ka dipeusuci nama lôn, maka lôn akan lôn peusuci nama jih. Sebagaimana dijih ka dipeutinggi nama lôn, maka lôn akan lôn peutinggi keuhidupan jih dan nama jih. Preuek teukeujeuet. Cerita jameun neutuléh dalam kitab tasawuf, dalam kitab-kitab tasawuf, Bisyar. Ha? Salah seorang wali Allah yang tinggi besar pangkatnya, namanya Bisyar. Bisyar Al-Hafi. Hana ureuëng nyang hana turi Bisyar. Bak watée nyan, di nanggroe geuhnyan hana nyang hana turi Bisyar. Kenapa? Karena hari-harinya beliau lalui dengan kejahatan. Ithée kafé. Ithée lé kafé bak daerah nyan nyang bahwa geuhnyan lalai. Jadi dalam rumoh geuhnyan na, sabe-sabe, sabe-sabe lam keumaksiatan. Macam model. Ureuëng meujudi na lam rumoh nyan, ureuëng jieb minuman. Geupeusapat ureuëng habéh péng geuhnyan uroe-uroe malam untuk geulawan Allah. Tibalah pada suatu waktu, Allah Taala neuneuk bri hidayah kepada Bisyar. Bak saboh uroe, ha, Bisyar neuteubiet dari rumoh dalam keadaan mabuk. Geukalon bak jalan. Kalon bak jalan na keureutah. Keureutah nyang meutuléh Bismillahirrahmanirrahim. Nyang keujeuet neupeugah dalam hadis Rasulullah, kalau neupeugah dalam hadis Rasulullah, ureuëng nyang tuléh Bismillahirrahmanirrahim ataupun ureuëng nyang selalu membaca Bismillahirrahmanirrahim akan neupeuampon dosa lé Allah. Ataupun ureuëng nyang melukis kalimat Bismillahirrahmanirrahim setelah melukis, pakon talukis, tatuléh ngon gét, pakon gét that tatuléh untuk tapeurayeuk nama Allah. Tapasoe lam bingkai, tacét ngon gét, tagantung bak teumpat nyang manyang, tabalot lom. Bék sampai keunong najih. Lé Bisyar teungoh neujak meurumpok keureutah meutuléh Bismillahirrahmanirrahim. Tapi teungoh mumang, mumang ngon peungaruh ie mabuk. Geucok keureutah nyan neusampôh. Keureutah nyan neusampôh, neucok neupuwoe u rumoh. Neuculok lam kéh, watée ka trok u rumoh, neucok keureutah nyan, neucok minyeuk prét neuboh, neuboh kasturi. Neuboh miski. Lheueh neuboh miski, geucok keureutah geupeuduek ateueh manyang. Bék lé gilhée-gilhée lé ureuëng. Bék lé keunong najih. Lheueh neubalot ngon gét, neupeuduek di ateueh rumoh. Cuman itu pekerjaannya. Tok nyan. Seleubeh daripada nyan gobnyan maksiet uroe-uroe malam. Nah, nyoe teuneuk peugah tanyoe bék dengki keu gob, teutapi lé geutanyoe beuyakin sabe-sabe. Apapun kebaikan yang tanyoe lakukan, walaupun kecil, maka yakinilah beugeuteurimong lé Allah. Peubuet beuseb syarat, beupaih rukon. Meunyoe tanyoe ureuëng jak beuet tamulang, meunyoe tanyoe ureuëng seumayang, beutatem jaga. Beutatem jaga seumayang nyan beubeutôi lagée seumayang. Lagée peurintah Allah, meunyoe tanyoe tameuseudeukah lagée aturan seudeukah. Walaupun hai tameuseudeukah tapaksa talawan-lawan droe lah beumeuseudeukah tanyoe. Sabab tameuseudeukah nyan ikhlaih hana ikhlaih pahala mantong na. Na pahala walaupun hana ikhlaih meunyoe tameuseudeukah. Tetapi jangan biasakan demikian dan ata nyan akan hilang dengan sendirinya. Peue teuma pahala nyang na meuhana ikhlaih, meulawan keubakhilan, lawan kriet. Tanyoe tiep taneuk meuseudeukah han item ikhlaih meunyoe le. Paksa droe beujai ju tameuseudeukah sigoe. Nyan teuka jai tameuseudeukah walaupun até teuh han iteurimong, teutapi pahala mantong geujok lé Allah. Indang teuh pahala meulawan keubakhilan. Lé bisa di gobnyan ka nyan buet geuh, teutapi geuteupeue lé gobnyan nyan adalah nama Allah. Soe nyang hana turi nama Allah? Meunyoe ureuëng Islam barangkaban brok akai bismillah nyan geuteupeue bismillah. Keucuali ureuëng buta huruf, keucuali ureuëng buta nyang hana deuh sapeue. Maka bak malam nyan na ureuëng meulumpoe. Na ureuëng lumpoe bak salah sidroe ureuëng abét, ureuëng ibadat nyang na dalam gampông nyan. Geulumpoe lé ureuëng nyan geuyue jak sampaikan siat nyang bahwa ureuëng po rumoh pulan. Sang-sang deuh geudeungoe lé gobnyan lheueh geuseumayang geuéh. Lheueh neuéh dalam teungeut gobnyan neulumpoe. Tajak tapeugah siat bak ureuëng po rumoh pulan, nyan ureuëng po rumoh nyan sebagaimana jih dijaga lôn, dijaga nama lôn, akan lôn jaga nama jih. Sebagaimana ijih ka dipeusuci nama lôn, maka lôn akan lôn peusuci nama jih. Sebagaimana dijih ka dipeutinggi nama lôn, maka lôn akan lôn peutinggi keuhidupan jih dan nama jih. Preuek teukeujot. Hana mungken. Han geupatéh teungku nyan. Meunyoe ureuëng po rumoh nyan lagée nyan, gobnyan lumpoe han geupatéh. Pakon? Nyang geuteupeue bisar peunjahat. Geulok. Geulumpoe lagée nyan lom. Keubeutulan. Nyoe wewen. Aneh mungken, meunyoe teukeudi gobnyan nyang meunan lumpoe lam lumpoe lôn, gobnyan ka göt akai geuh. Gobnyan geupeumulia lé Allah Taala, hana mungken. Salah. Karena keujahatan gobnyan meurajalela. Geuéh lom. Poh 4 malam meunyoe teukeudi kheun tanyoe daerah poh 4 malam geulumpoe geusot lom. Geulumpoe bunoe. Karena ka lheueh geulumpoe tatasot baru yakin geuh nyoe nyoe. Teungoh beungoh geubeudôh geujak. Geujak u rumoh, u rumoh bisan. Teungoh mabök ureuëng. Na ureuëng rumoh nan teungoh mabök, ureuëng grôp-grôp, hana muphom urosan pih. Geujaweueb, geutanyong lé ureuëng sufi nyoe, lé ureuëng nyang ibadat nyoe, nyang ahli ibadat. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ha, na ureuëng meurdehka i rumoh nyoe. Na lamiet inan rumoh nyoe? Hana, inan lam rumoh nyoe ureuëng meurdehka mandum. Ha. Hana lamiet inoe, ureuëng meurdehka mandum. Maksud gobnyan na hamba inoe adalah na hamba Allah Taala inoe lam rumoh nyoe hana. Geupeugah droe ureuëng meurdehka mandum. Oh, pantas lah ureuëng meurdehka hana ibadat. Putra na peukai deh. Geupeugah di lumpoe nyang meukeulak. Geubeudôh bisar neuteubiet daripada rumoh. Ha, dalam seujarah neuteubiet. Geukheun bak ngon geuh, "Lôn ka seb ék noe beuh. Awak kah hom keuh. Meunyoe ka seutôt lôn pih jeuet, hana pih jeuet, ka peubuet pih jeuet, hana pih jeuet, lôn ka seb ék noe. Putra nyang ka lôn peubuet dari uroe nyan hingga deungon uroe nyoe, lôn ka seb ék noe." Neuteubiet bisar, neumeudewana, neupasrah droe bak Allah, neuklik uroe-uroe malam. Ék na ukuran keumuliaan bisar. Jalan nyang biasa geujak-jak lé bisar, unta han item toh ék, keulidée han item toh ék. Hana imeu'en binatang meujalan, teukeudi meunyoe ilewat, ilewat tok, han itoh ék. Pakon? Bisar tidak pernah memakai sandal. Hafi, Al-Hafi, itu nama gelarannya, manusia tanpa sandal. Jadi, bék meunajih gaki gobnyan, han itoh ék lé unta. Unta iteupeue bisar hana silop. Geutanyoe lam kupiah itoh ék dijak. Ha? Nyang kupiah ék dijak itu. Lé unta, lé keulidée, han itoh ék bak jalan karena dihormati, bék meulabu gaki gobnyan sabab gobnyan hana geupakée silop. Jadi ka treb lam gampông nyan hana itoh-toh ék keulidée. Bak saboh beungoh geurumpok teuh lé ureuëng ka itoh ék lé keulidée bak jalan. Geukheun lé ureuëng nyang kalon ék unta bak jalan, "Nyoe peue kai binatang nyoe ka itoh ék gob?" Ka meugah. Ka meugah ka jameun-jameun nyang ka teumurun, ka mandum ureuëng geupeugah, jalan-jalan nyang geulalui lé Bisyar han itoh ék binatang. Bék meunajih jalan. Dudoe geurumpok teuka meunajih jalan ka itoh ék. Geukheun lé ureuëng nyang kalon nyan gak peugah bak ureuëng laén, "Na lôn kalon bak jalan jih na ék unta ataupun na ék keulidée." Pakon ka itoh ék binatang meutuwah nyan? Peue Bisyar hana lé ka geuwoe bak Allah? Hana soe teupeue lom nyang ka meuninggai. Geujaweueb lé ureuëng, "Hana muphom." Hana treb lheueh gobnyan teumanyong, tibalah beurita Bisyar telah meninggal pulang ke rahmatul. Iteupeue lé unta, hana lé Bisyar itoh ék. Nyan ban keuhormatan. Nyang taneuk peugah peue? Hidayah Allah Taala nyoe spontan. Watée geuneuk bri hidayah lé Allah Taala, nyang keujeuet jangan tinggalkan kebaikan. Kebaikan apapun yang berhadapan dikeue geutanyoe. إن الله وملائكته يصلون